Asik teman-teman. Ya lagi mama ayam rebus buatan mama nih. Enak banget tuh teman-teman. Harus coba ayam rebus buatan mama. Makasih ma atas ayam rebusnya. Iyo sangat suka. Yummy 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 yummy. Enak nak. Makan nasi yang makan cinta mama. Anak mama biar gembul, biar semakin berisi. Ini udah gede badannya sih. Anak mama kantong mama, cinta mama kasih.